Kami berikan kesempatan kepada kaum mak ataupun kaum muslimah, apabila ada, silahkan tunjuk tangan, mungkin untuk hidup ni. Kalau tidak ada, jangan dipaksakan. Baik, itu ibu dah, dah. Nyang hana, kamoe alihkan lom kepada ureueng agam. Saboh teuk. Hana ureueng agam, hana dia. Lanjut, kalau ureueng agam. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia Abu, mohon penjelasannya mengenai bai' mu'abah dan hubungannya dengan bai' istijrar. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bai' mu'abah dan bai' istijrar. Bagaimana hubungan? Hubungan antara bai' mu'abah dan bai' istijrar. Terima kasih. Meunyoe mu'abah hana akad. Lagèe geutanyoe bloe biasa kan? Geutanyoe yum, jok péng, jok barang tanpa ijab kabul. Tapi istijrar hana kamoe deungoe na. Kiban cara kamoe han kamoe deungoe bai' istijrar. Jika beutôi daripada. Nyoe kon bak bai' na kalimat istijrar, geutanyoe makin maksiet, makin kaya, sehat laju, geupeulurong basa Aceh. Kon bai'. Geupeulurong. Penjelasan ya, Abu, tentang masalah bai' mu'abah. Hukum dalam bai' mu'abah dalam mazhab Imam Syafi'i bagaimana dan adakah hubungan, pun hubungan antara istijrar dengan bai' mu'abah? Hubungan antara bai' mu'abah dengan istijrar. Istijrar lagèe makna bunoe geupeulurong. Inoe itanyoe ka lheueh keujadian tapeubuet bai' mu'abah nyang atra nyan geularang dalam agama, keucuali beunda nyoe ubit. Nyoe pih lheueh geutuléh lam kitab untuk tajabarkan di lapangan, na beunda ubit nyan. Nyoe hal nyang sulet. Kueh inoe padub paleng reundah? 1000. Nyan keuh berarti saboh kueh nyang nilai jih 1000, nyan jeuet hana tapeubuet akad. Teutapi meunyoe ka beunda-beunda nyang di ateueh nyan, harus na ijab dan kabul. Ka teujadi. Atra nyang wajéb tapeubuet ka teutinggai. Beureudosa geutanyoe. Teuma na geupeulurong lé Allah, óh takalon beugitu tatinggai nyang wajéb, geutanyoe ka maksiat, hana geucok tindakan sapeue lé Allah, berarti sah-sah takheun geutanyoe keunong istidrak, peulurong daripada Allah untuk geutanyoe tatinggai tugas nyang wajéb, ijab kabul dalam beujual beuli, hantom geucok tindakan lé Allah.